Inilah sebuah informasi yang lagi viral. Terlihat seekor kucing sampai mengeluarkan lidah karena kepedasan, karena diberi oleh orang yang tidak bertanggung jawab makanan yang sangat pedas. Entah terbuat dari apa hati mereka. Untuk para lovers, kita bersatu untuk menangani kasus ini. Semoga orang tersebut bisa ditangkap dan diadili seadil-adilnya. Inilah cuplikannya. Gaya lu makan ricis kayak gitu. Ah, memble kan makan ricis. Oh, memble.